Petrol, diesel, gas lapen hormu hortar sining lekai an anam kapaso aphuthak Congress kachesong. Khei arecho Sibong Rumar pen damvek kenangsot kachingkiji aphan EM Mongol Sing Timung pen apor pipedet. Nilip LAMPS along kacheton tengthek keklang. Dikrut Sarpo aboha. Nanglitum anam jumhek pen chomesen chomesen ahan an long-ikji. Ladak nanglitum Karbi kitun kedang ateng pensi longpon-ikji. Kelongji ason amung lake Hanthu Mehek Kangmoi, Kalangdang, Hanserong ahan, Hipi Kiphi Chutney, Dungkek Karlu, Phak-ok Ki-up, Phak-ok Slice Fry, Phak-ok Kiphi, Phak-ok Kimung, Lang-ok Ki-up, Lang-ok Fry, Vo-ok Kimung, Vo-ok ahan lapen anparta VIP AC room longpon-ikji. Komane ahem jongsi birthday party, pangri pangdon amei lapen kaprek kaprek ajaimek along ta nangji pulote long-ikji. Aphrang pen kepathik-etji aphan 8761940579 lapen 9365239862 along humri lote longpon-ikji. Lapen ning chibi-ik tha, ajo kesangji avarsai setame ingdeng hini AC angdeng ingpupon-iklo. Dikrut Sarpo aboha adim lake Dongmukak, Karbi Anglong. Kardom, pini adap abirta along pen neli Sami Jirbon Kilingpi. Non arju-ik tha birta angton pen. Non kedobom BJP asorkar atum petrol, diesel pen danglok kenangsot ahormu hortar anam kapaso kilit parpik ajok Karbi Anglong District Congress Committee pen Diphu Assam Oil BOC athengno along kachesong asai kedengpon. BJP asorkar adeng angchun along kaningjever achadin puke konatlo kethekdamlong. Achadin kali, buradin si kevangloklo. Athe monit atum aphan arnivang kenangsot ahormu hortar jongsi anam kapaso sining lekai an pulote monit atum kosonsi kereng thekpo. Laso kachechak dorsi kedamtang Jakhong niphai 12 arni Karbi Anglong District Congress Committee atum kachesong asai dengponlo. Diesel, petrol, gas pen danglok kenangsot ahormu hortar akele anam kapaso aphuthak Diphu rongsopi Assam Oil BOC athengno alongsi jasemet kachesong padoponlo. Laso ahut KADCC dunmaiphu Roton Ingti kaningje ateng ke non BJP asorkar kachari longlok lake ahut isi Congress asorkar kedobom ahut petrol, diesel ilin anam phlikep phokep lapen gas anam 308 anam soviklo pura BJP atum rat aphan pachobaisi sorkar ingniponlo. Setame non abangke rat atum aphan kerapji kalisi keduk kelak arat atum aphan kachenek kaholo asorkar pinaklo pusi karbokpo. Sorkar kevang-i halaso alam abang nelitum tengne nangne. Halaso ahut Congress sorkar jitu jangthu hala halaso ahut 45, 50 ta ahut lapen gas jitu 308 amokha ahut kecho ahormu hortar halaso ahut ador sopik pu kipu ajoinesi rat atum achedin mate kemesen arni kelongji aphansi BJP atum halahai propaganda kuri pensi alangtum aphan rat atum ingvailo, alangtum aphan sorkar padolonglo. Puvoiphit sitame pini arni langlo pulote laso sorkar abangke keduk kelak aphan kechenek asorkar, keduk kelak aphan kematha asorkar kali. Kadokave jitu asorkar apolicy an tame lake jitu Ambani Adani atum aphan kosonsi byabostha kuri pijima, kosonsi market mokha, bojar mokha, halahai atum aphan hat pakuri long-etjima, lahai loksi kethikpi. Pini nelitum langlo pulote penang an state along abangke petrol, diesel lahai abangke 100 ansi kele thutanglo. Gas aphrang ke 308 pen non abangke 900, 900 pen achitim an sitame le-etlo. Home delivery pulote asuri atangka ta kelelo. Lasi non je nelitum matha nangji abangke keduk kelak atum aphan, din hajira choklem atum aphan, thela kechongdoi atum aphan, arni arni jitu bojar along han pirthe kechoyor atum aphan, hala chichi abepari atum aphan, halahai atum aphansi matha nangji. Rat atum BJP asong aphan pahaisi sorkar pachariponlo. Lasi rat aphan kachechaktang alam ateng paplengpipon nangpo puta Roton Ingti kehang padopon. Roshan Hanse report, Karbi Anglong Live. Kedamtang Jakhong achiklo niphai 10 arni Karbi Recho pen Botor Sarpo akuru Katharbura abitung EM Mongol Sing Timung aboha along kenangsot asai kachingkiji aphan kapaledam angbong banghini ser akorte ning kangsamse alam keklang. Ilitum akhei angbong arleng kethe manang hoi jongsi angsong ledun iktanglo pulote jutang khei ser akorte atum aphan ardi kipi sungkrung ma. Karbi Anglong Autonomous Council along kikhei anghoi ajir dingtanglo pulote inghun ephar aning ledam rok titi ma. Lapuson alamthe nangkelerok lake konat koson adim pen iklo nangli chini ma. Bonta birta kelongpon ateng pulote sarlamthe kipu donri chechaplok alam. Jakhong achiklo kedamtang niphai 10 arni Diphu rongsopi arlo kedo politics abarim thektik abangphu EM Mongol Sing Timung aboha along Karbi Recho pen Botor Sarpo akuru Katharbura atum kenangsot asai aphan kapaledam along pensi bangso alamthe keklang. Kenangsot aphan kapaledam inut arecho aphan lang ejoi avarsai EM Mongol Sing Timung aboha katirva ave. Pherangke atum pen kelongpon abirta ateng pulote saru sarhang man kedo ilitum a-Karbi Recho aphan totphrong pen mini risi ba kachingkiji abaha EM Mongol Sing Timung apor kachipi ave. Bang vanglo, ahong nangtetlo, amatsi kopilo, ko, bole, kopilo kori vang, bole. Itum kemang ke, nangkachohang mate, itum ke kehang atum pina apo, nangkachohang isi kevang ko. Ne selok selok, bole. Ne tong thik thik, angke ne ipo bang, anu bang thong le, thong thik le, bang thak thik le lo. Lapuson a-ot pen lo ma inut khei arecho pen kachingki ik nangji. Ilitum arecho ser akong Ramsing Ronghang pen Botor Sarpo akuru EM Mongol Sing Timung aboha an kapale ikdam lake kenangsot asai aphan. Pherangke atum athengno along kemang ason Karbi Recho pen nangkapachinidun abirta lapuson henlo. So patu so rengre, lam patu lam manme, athe Jangphong Rengseng pen Bey Arong Nok Terang adak mesen atovar abaha lamthe isi aphansi haladak an kedam. Opo jum te lam ke, lam patu lam manme, so patu so rengre, pudani abang, mane ke angami abang ke, kemang kedam ke lailo. Ai, ne ta kabri chorong. Po ne ta chita nangkong i, muchot ma nangtu nangpilo po. Jangphong Rengseng pen, dak, ne rong an, va brong rong bu, pinai, pui kai, sika chor yu ai bu. Ahok alam le nangli langdamlo pulote, khei ajutang abisar, nim rokom aron ajutang ke-ot, labangso adim, Rong Arak, Ronghang Rongbong lake EM Mongol Sing Timung a-constituency mate Hamren lo. Bonta EM Mongol Sing Timung amen pen isi bak scheme along-e kesokpon angthek avelang. Scheme alam ke heloving alam lo. Ingleng Bormiji alamthe pen le arjupon lonang. Pini anta alangli abang ke haidet aphi Ronghang Rongbong, alangli Ronghang Rongbong along ke Hamren constituency pu ta alangli chiklo pen phoi pu ta ave, chiklo ni pen phoi ta ave, chiklo pho pen phoi ta vang ningkan phong bong pen nelitum ke arje theklonglelang. News report, Rongbong Terang, Karbi Anglong Live. Son throk aphuthak Nilip LAMPS kongchunbang Roland Ingti aphan akoi kipipon ajok Roland Ingti chunbang arpu pen kache-o. Nilip MAC constituency keparlo Nilip LAMPS along non malom meiphu pen chunbang atum angbong kachetonte kedokok ajok abe kachesan seroi dode sangse anpinlo. Bangso LAMPS along kachetonte angthek keklang lake LAMPS amaiphu Baluan Bak alangli ahin pen klembang do-an atum aphan pha inghusi mei dolinlo. Lapen bangso amei along jasemet LAMPS chunbang Roland Ingti kechokche son throk aphuthak akoi kipipon ateng ke LAMPS along klemrapet atum aphan kipipon nangji ning rengme rengno atangka piponpedet. LAMPS kasalokji aphan kapanong lakh 2 atangka chodet. Bank alon sika lakh 41 atangka tutedet. Tarapung bank passbook kave atum aphan sang pipedet pen danglok son throk aphuthak akoi piponlo. Halapu LAMPS amaiphu Baluan Bak kapachini ateng ke son throk aphuthak nelitum ning kangsamse chepaklangponsi klardak alamthe kelongji aphan Roland Ingti aphan show cause notice pilo, bonta alangli chunbang arpu pensi che-obuklo. এই হেৰিখিনি আমি সন্তুষ্ট নোহোৱাৰ কাৰণে তেখেতক এটা নটিচ হিচাপে আমি দিছিলোঁ। Show cause notice. Show cause notice হিচাপে দিছিলোঁ আৰু তেওঁ, আমি সেইটোৱে কৈছিলোঁ, 3 দিন ভিতৰত তেওঁ যাতে আমাৰ কমিটিৰ আগত এই শ্ব'কজৰ মানে ৰিপ্লাইটো দিব লাগে বুলি। তেওঁ কিন্তু সেইটো ৰিপ্লাই নিদি পেলাই তেওঁ ডাইৰেক্ট ৰিজাইনেশ্যনে দিলে। নিজে ৰেজিগনেশ্যনটো দিলে ন? হয়। তাৰপাছত আৰু আমি সেই ৰিজিগনেশ্যন লেটাৰটো লৈ পেলাই আমি আলোচনা কৰি মই অফিচতো জনালোঁ, আমাৰ DC, district অফিচত। তেতিয়া তেওঁলোকে যদি তেওঁ সেইটো কৰিবলৈ গৈছে, তেতিয়া একচেপ্ট কৰক বুলি কোৱাত আৰু একচেপ্ট কৰা হ'ল। এইটো শ্ব'কজ নটিচটো ছেক্ৰেটাৰী ৰলেন ইংতিৰ কাৰণে দিয়াটো কোনে দিছে? সেইটো আমাৰ আপুনি দিছে নে কোনোবা দিছে? মানে এইটোতো অফিচিয়েলি এইটো হেৰি কৰি দিছিলে। আৰু সেইমতে তেওঁক মানে সেইখিনি পইণ্টছত লৈ পেলাই দিয়া হৈছিলে। তাত শ্ব'কজ, তাতে কেইটা পইণ্ট লিখা আছে? ছয়টা আছে। ছয়টা। কি কি? আপুনি ক'ব পাৰে নে? এটাতো আমি হেৰি কৰিছিলোঁ, প্ৰথমটো আছিলে, তেওঁ এই যে কমিশ্যনৰ পইচা, যিটো আমি চাউল বিক্ৰী কৰোঁ, আজিকালিতো বিনামূল্য। সেইটো হিচাপত মানে আমাক পাৰ কুইণ্টেল 70 টকাকে দিয়ে। তো সেইখিনি আমি কমিশ্যন হিচাপে মানে এইটো একাউণ্টছত মানে আমাৰ লেমছৰ একাউণ্টছত সোমাব লাগে। তো সেই লেমছৰ একাউণ্টছটো মানে তেওঁৰ পাৰ্চনেল একাউণ্ট বুলি হেৰি কৰি থৈছিলে, মানে individual. Isi kemanghudun meme alam abangke chunbang Roland Ingti aphan kechokche jongponlo tangte komantu penlo laso alam kekevang. Lapen Nilip LAMPS chunbang Roland Ingti alangli ningkan 18 lo keklemduntang. Tangte ningkan 18 keklem ahut meiphu atum pi apotlo ingsamri ke. Laso aphuthak halapu LAMPS chunbang Roland Ingti ahin pen tame lamthe arju-ik sinang. Alamthe chethanji. Neli alangtum sokona pi apot ne resignation chipidet. Nangli men son? Neli men Roland Ingti. Roland Ingti. So pini LAMPS along komantu aningkan masi keklemdun pangcheng lo? Na 2003. 2003 aningkan pen. 2003 pen non 2021. 21. Anlo di. Anlo. Chokihola Nilip LAMPS kongchunbang arpu keklemlo. Klemlo. Koson pensi nangli labangso arpu chehek plotlo, lapuson aphuthak than. Laso aphuthak ke neliphan sokot nangpilo. Neli resignation chipidetlo. La show cause along, show cause notice along son throk kejongpon do laso alam abang ko-an ahok? Laso alam abang ke abostu, alo lang pute State Bank abang ke joint account ave. Lapen isi abang ke la loan puke, loan ke neli din kali, lake aphrang T Rahman adim tractor pen truck aso loan lake neli si truck pibom. Nilip LAMPS along meiphu pen chunbang atum angbong kachetonte kahuri sai along rat chari amongve pavangvepin pen ahokpet akangsai kepidunji aphansi Nilip arat atum ke arpu kedo atum aphan kachiningri padopon. Jongsi prapjin pen arpu kedo atum ingsai thekthe pulote Nilip arat thurpak pen ingsai pondetji puta kachingkrin padorintisi bangso LAMPS lamki lamphong kapavepinji aphan election kali seta selection pusita Nilip arat aphan klardak alam pachinivek nangji kalite Nilip arat kroikre puta pachinirinti. Koilamati pen Samson Ingti lapen Nilip pen Sonjit Kro, Karbi Anglong Live. Diphu Municipal Board Ward number 10 keparlo Taralangso avaikang kedo Mensing Terang arong lake kedamtang ASDC asorkar kedobom ahutsi rong chokimdunlo. Bonta pini arni anta kemesen atovar kelongdundedet ajok non kachingthur amo keklemnei BJP asorkar ahin pen mesen atovar nangselam pipontha pusi KAAC CEM Tuliram Ronghang aphan kachiningri padopon. Langdamlo pulote Taralangso ahavar anat ta isi arongsopi asonsi chemanlo. Diphu ahithi pen Taralangso anat an kedamlote krongni atovar selamsi gari motor setame chelengphunlo. Bonta bangso krongni atovar pen rong arlo anat kengkam isi hini an bakle damlote mesen atovar kacheleng longji aphan penang kasiksak do. Lasonsi Taralangso avaikang kedo Mensing Terang arong anat kedam atovar ningkan arjon ta kacheleng kesung parpik ajok KAAC CEM Tuliram Ronghang aphansi nangselam pipontha pusi hadak arat atum kachiningri padopon. Netum kepuji pu langlo. Mahu ASDC akai pen tame netum dak Mensing Terang arong pen lapen Thonri Ronghang arong ke jata ave. Taralangso adung chekoi no do. Lasi hu ASDC pen non ta bonai niki lake manghu me alam lo. Lasi non CEM EM tame nanglangdun asonte mesenji athema itum hot aningkanvang tame sen level chenamsi netum kadi kachirungsi sen level tame thokbomlo. Pen keso un-e puno jat puno tame 108 tame vang un-e. Itum auto pensi ingdoipo, lasi hu hospital palele. Lasi non akai non CM Tuliram Ronghang aphan sitame choningrilo. Nelitum aphan labangso kesung nangmatha asonte nelitum ta ningthepo pusi mathalo. Ningkan isi le ingthangvak ta council atum mesen atovar nangpipo bon pu kachonghong ansi nelitum ke aningkan ningkan pangthang nanglo. Tovar kaheno parpik ajok nahok hok kedam kevang jasemet keso ke-un-e ahut kachepon kachevan siksak nailo. Lasi lahai kadokave kesung chechak dorsi masapso cheleng memuchotji aphan adontin tangka pharo isi hini chirungsi bang kevartang arlong chonamdun pen tovar ahilik malom orsi ahut adak pen ke lapusonsi cheleng nangbomlo pusi ningje rinti. Kunduli Ronghang arong amekar lo, lapen itum dak rong ni do, Kunduli Ronghang arong lapen Mensing Terang arong. Itum lo nanglitum Karbi Anglong Live athengno nangpaklang nangkoklo, mane itum keduk kesung alam lo jo. Non ta itum tovar kaheno theklonglo, lasi itum ke poisa chirungpo. Anpar la sikai si ni rong isi la rong ni arat chirungsi lahai nani mane harlong kejor ison do, hem kipri lahai do, repairing ason lahai do pulote lahai harlong chepangrumpo, lasi itum abangke tovar chothokpo, chosalampo. Lasi sungpiklo. Lapen ke lasi non kethe keding, non asorkar jitu latum aphan mate lapen ke alangli Tuliram sir aphan, CM aphan choningri parpik alam lo, alangli nangrap asonte itum lam se ning arongji lapen ke rong aphan mesenpo. Pen kecho aphrang chuning le thot nangtum paklang-iklo, nanglitum theklong tahai po. Lockdown det, lockdown det ko meyong ma koson meyong hente chuning avedetlo lasi. Laso ahut sitame nelitum ilo. Asap vet arve lejang sitame auto ihum kekap cheturok, lasi labangso atovar aphanta KAAC kachari atum kelang ardi pipontha pusi kachiningri padopon rinti. News report, Roshan Hanse, Karbi Anglong Live. Tangte pini adap abirta ke lapu-ansi kangton-iklo. Dome thakme, kardom.